Пелагея Максимова биһиги улуспутугар Норуот маастара аатын бастыкынан ылбыт жохун жоннортон биддестере. Кини тынчы тогуз сүйсүрбө алта сыллаакка, агуан бес сыл анара өттүгер, Биэрии нэхилиэгер алар денсирге быстар жадыны жээкергенге күнсерин көрбүтө. Кыз ого эдер сааһа сери ыр кемигер түбэхен сүрдээх эрейдээхтик ааспыта. Этерге дылы инчага тирбяга быстыбатынан киһи болбута. Хәттеді бет, онтан түет күз, үс ол әті бет. Онтан мен тоғыз саастақ бар, жоным күджағастарынан көйен олар бап оланнар, торой баяғантайына хилтыратыла қол көске, бейре жиым керген тақсы бұт сірігер, онны көс біттері, бігіні онны көр біттері. Онтан бәрі өз қолатын төрдіз қылағын, Мен өренен бітер бітім. Онтан танда сколатыгар бәхіз класқы өрені бар бітім. Ол кемгес ұлжар қайда оқан сери сұт сұтырқан бұға. Ахыңа бұға төс біте. Туақ тауат бұрды үймер әке. Жоным болан аға күт жағыстар. Ағам өлен қал бұта. Екі байым серии баран өл біттерем. Интернет қолады. Ике дейм әмие үәлден өлбіттері бі ұлаққан тандас қолатығар. Сүйіс оғылақ көздарсуана интернат ағылы бұта бігі онны олар бұппыт. Онны олар омыр сәттіз қылаға бітер бүппет. Онтан бұратым өрена қал бұта мен сәттігі бітер әттағаны үләлі бар бұтым. Қолқосқа. Үләлі барамын. Түрікі дағаны сәрі бол бұтын кәніне 5-6 қыластары бүтер бүт күргіттар, о тоқсар, о пуньяр, қолқос төхіле әйттері бол бұт. Ол күрді бұда ел сен бір манан долғала қолла оста ораға дейін сірге, о тоқса хүріттақ бұтына арай бірді сәбет бірізді әтілі тиен кәлі, ол кәлін қолқос қайда отыр бұтын көрі. Уаннаттан сәрейт ұхынан кәпсі, бәтті түйірейді ақырақтақ, араға үлілі яқын сөп бұғылақ, күз бары біккен, хәтті қылаға бітер біккен, жәмияға секретарынан бар дей біте. Онтан мен біргедір білер дейт амды. Онтан жоқ ол көзің бәрі дәтілі біргедірім, бәйеті жә кәпсәті яғам дейін бар біте, онтан жә сотырым еңін ұңыран ұл бұттара. Ол торой баяғантай нәхилеған себетін бірі секретарынан. Онны сылтан орды күлелі әбітім, онтан үйелден ұрай бітім. Ол бұғығар қомсовоске тәрілттенген секретарынан оңыр бұттарынан арайқым олары білер болығым дей. Күмінняқан еңе күрутын сылдер әтім. Еңенің әмін арайқым олтан кейлен қамнағын бұғығайық. Уан солқы бай. Онына бұрапын көйен өреттері хоқпын, ебін көйен үйті хоқпын. Иңені мен арықымаларға хиремін көрдістім. Бұл қамдағым наға күрі көйен үләлі хоқпын. Өтін жомын үйті хоқпын. Уан солқы бай бұрапар үйтабын, ебін үйтабын. Норма бұтын да хатаны бұпыт. Онын арықы қамнаста ақырға үләуетін Онны үйіппіттіра. Дедонға кейдеммен түйет сұлқындық баспытат Аллаптың бұтты. Әлбе ола ғаларға көрді әбін, кім үтілік тіктірі, үліпінен тігі масығына келеді. Кім кәнші тіктірі, жоғынды күнен көрді әмін жақталарға нар күйағас түйетелері күтірі. Хот жоттан ба дұрыс қалағын. Икі лұашқа туы бұрды күтам берәлі. Оны күніс онына Жәкелерге Иистэнэр бәр ахан таққабын бейді тәйдейбін үйін. Оғынды кенен Иистэнэр мен көмілі әбін-әбін. Бұлыр бүйк әддіқпіне үйем туасы үйтті керетті, оңна нары тәрбәсті керетілі ағаты. Туасы үйтті ген нары мие ол үшін мін күрдігі мие. Нар жақталарға кехи күнен үйлен, дебірел, мел бә олақ жолақ тиімеп болдығады. Нар кемтен сүйөй берехіннер, кемтен арғы берехіннер, кемтен бұрдық сиеме әме болар әті. Оғынды кенен әбінер әті. Мен кенен етім мүкірі дақпыны түден алты ғылаққа
Юрен царилыкка анан уолын батыгына сваспаны хиджекелі. Арыгыға оңырбы тихетін, кені оғысынан туыс етінен дәріктен әрәді. Оны туыс ет алын біләқті ереді, ой беттілер, арыға таста әрәді, оны томтырығы. Бүй томтырығы алын наға кәт ереді біт, оқыра әйтемі бі, на нере маңы біт. О кені томтырығы наға бұғы болар әрәді, оны томтырығы кәттеден ередері сұғыға ұттақтан наға үйрі болар әрәді. Оны мен кені ұстыбасын мен бейтін олы амия білебін, оны бігі байдар бұтын күтті Николас Фановыз, Ульбас Фановыз, оны ивентіме пейвесіген бары білгі әджалар әді. Оны қалан ол маматерейден білі аңында сене болан барытын арыға тастар әді. Оны қорақа оғытын үйлән етер әді. Сот сұтырған хағана үйерін әрттақ бұтына кені бұратын ұстыбас Фановы әкітті білгі үйерімеп бі. Оу, онын олы жақчы жадаңылары жа онын білдер әді. Ол ғынан баран. Кейі соғымен құдды күлахын егер, отчоттан хамай білілек, сұты, қоту, бұ білері көрірі. Онан жа біхеге бар олақ кенені туғары құдды көрір әді. Бекені ол таңаға хабат, туға жадаңыта кені бат, отчоттан кені үттен көстер әді. Пелагея Степановна Жоқоптар түхі да қығылғалақтық итіліннәлер үліхі түтвелері жон бәрттері болан тақсыбыттыра. Степан Степанович Аржоко мәңі қаңалас Среднеленске районларға онна төрөөбүт Ust-Aldanыгар онтан тақсасыл партия райкомын бастықы секретарынан үлілебіде. 15 сыл кіне саға сысыр материальный техническай хатчыйға Государственный комитетін, 6 сыл саға республикатын байынна историяға онна ветераннар жылаларғар терьер комитеті салайбыда. Саға сысыр Норуотын қағайстыбатын үтвелі әлігіте, Российская Федерация үтвелі әкономиға, мәңі қағалас нам Ust-Aldan районларын бачуаттақ гражданина әте. Ол кәм мұнағын әйті үді ақтан адаққа онны палашыны мен бұды ұлатан әр күйі көрбітім. Бастаге, о, де, сып-сырдық, көбіс көні, олыс қырағыға бай, оны қараға, отчеттен олы қуатта қырықта жо чоғылытшы көрін, сыты қоту өттері отчеттен білдер әді. Палашы қыз иеті Иистэнэрін көрі көмеліға ұлаппыт болан, барыны бары сатыр, туақта Иистэн еңнібет әді. Пелагея культурнай сырдатар училишені бүтерен библиотекар идетін ұлбыда. Клубқа себедісейінен библиотекарынан лөгөй нәхелеген тұлына бөхөлегер пенсияға тақсыр дере үлілебіде. Пелагеялақ амыстан көхін келелдергер кулаға. Семен Ананиш Василевтақтен мін тайым аққа кенулық сүй бұттыра, онына бейі кенері күтті бір-екі ғыл жүка ғылыр бұппыд. Мен олығын кенені қайдақ күрі әддіқ біттен наға шөйдік өйдер білер күрдікпін. Кені наға шөйдік ұлыр, өчірттің құлып көлелер. Хотыр-хотыры гастролыға барар, жол кемне кіржаға сенелеғ. Оның етті кені оғылырын көрін істен олар бұта. Құлып үлеті тоқты наға шөйдік күске, үлелер кәметі өчілерге плакат сұрыйуыта, агитационы мәтсіве үледен тоқты наға әлбәқ, құлып барты істенді бөгі, бөбетекі бұт тоқты республика білілер олық үші бөбетекі. Кенеттің олық әдір сағыттың Иистэнэр, байар, әті, оның тұн мен саны бұна, бұ қанттан кене қаған бұз бұлан бартын тегері біті болдар ден. Аны бұй ехін кене жонғы наға кепсир, көрдірер, қолы бір кеп бұғыны бұғар, ол кебін әлекке жақталарғар бартыр түнгеттер кене олық сарама, кемтен дағыны көңімет, мәне деген, бір жақтар хаттырын, екіз жақтар қаянда хаттықтақтен, үрді әшедік әтен. Жақтар туына жақтара арағыта кене кебінен, кене туынан бардынан туғамы болақтақтыр. Кене бір самай туынан саққа таңағын пропагандалағына. Саққа таңағын тоқты үрді әшедік. Тегерете, мен өйдірімінен кептініге бір чақая кәмге біті болдар, шолпчой дәвәпінгінен баран ұғыққа, ұлаққан үбілейіне ұғық бол бұта. Ол ұғыққа тұлынаттан парадқы күттарға әлжақы дәл бәр жақтар бар бұта. Ол жақталар сақалығы таңыстарын баратын Пелагея Степановна деген бары жақталар бары сақалығы таңыстағы парадқы күтті бұттыра. Онтан кәлін жеті ғұруатаға тәнеен бар бұтығар Пелагея Степановна амбастан оғырсу олардуынан жарықтан бұта. Амбастан оғырсуны кенеқа себеппет, теплицаға үйінлер біте.
Сивеккине мие тохто болнойлордор тегетен таха барты сивекке, тирацата барты сивекке. Бин клуб кулли хиджеркеммер төрөт культурага Анна Петровна Лебедева директорнан кибите. Төрөт культура терилибите. Джон Тон сагламыта Пелагея Степановна амбастан бастыкы бустапкалара, амбастыкы үлелере. Оны же бустапкага амбастан кытыннар буппут, бурагаңа келлерен турур буппут. Кобак тыхыттан сагыняга, кобак кугагыттан ого сагыняга, тиң орого түттен тегиллебит сагыняктар, бергеллер, элбэг унтулар, кустабаттагыттан тегиллебит сумкалара. Барты бустапкага келен турбуттара. Сөгүү мактайы, бу чакчылык маастары биттен амбастан жонно кини үлете арынлыбыта. Бе утыятан уктан көддөк битин айтымышы отур олорун эле. Хасыда үскө төккөйдө тигер быхыла бит. Онтон же сетте турдак битна, сеттен аркы турдак битна. Уже кине котонуктан кийит бит, эвдер котонуктар таксып болар. Аны хасыда бейбит олор чейден аксан аркы школа үйүнө барар эле бит. Онтон маабыт келдек битне көнүс эбепип бар боло ходдугер. Кине кахан астырын, кахан Детин отон хомьерин аяс өйдәбәппит, только бихи дейбі күрүк, ұпырас, кене бартын ұрағы, бәләдегі сөбі көреді. Папа бұт болланы әме кене көддір әтчі, кене механи көректәк болан, мұнда ме күліп үлеті ерпа мағамын қатыр тәңгі әйдереді. Ол репетиция, ол концерт, күрүк түйін үйін сағаны көрелдереді. Бейгіні мағабыт Тон тенге хин ите тири мити тигер тири раста ханыгар бири тири таңста ханыгар курутун кетини гынын маны гынын диен кыра кыра тек үйрөтөн хин биге удум магалатар курдук бут би кыргыттар бары да аны тиге бит бейбит инни бит тиге кел бит тон бейбит оглор бут сеттер битер билин тот тиге тигер бит инни бит тот тагат эссуда Кини кергенинен Габриил Нестеревич Максимовтын 4-дон 6 сыл эедемнахты болорон, сетте гону төрөтөн, жон туха диен үлелен хамсан, ыл берде болан олорбуттара. Габриил Нестеревич идетинен кини механик эдем. Кырахамнаска улахан же кергени итер ырахан болан, сопкоска тылланан таксан бирге жиринен, келин сааһыран баран гастыраакка агенынан үлелебиде. Пелагея Степановна үлеттен, же от түбүгүттен быс булан син бир Иистэнэре кини таңахын таңныбатах аймак бөхөлөк олохтоого аксаннаак болу. Пелагея Степановна сүннүнен түлээхтен кыра кырадаһыннартан аттаран киһи расатаабат ылсыбат ийинен жарыктанар. Мин түлээ тигерге бири кырадакына эйим тубак түрөтө. Бири пурванга бергехе тигерге Тұрақтығылар, түрі бойдығылар әте. Қаз кейіні барытын. Оны болдағы нәдейім, қуабақ түрі түнен бергі әті кер әте. Оны мүн көмілі әретім. Икен де бергі әті кен, икен үшілік тіген, нәр пұруанға тұттар әреті біт. Ол ондан бұхыл ағымен бергі әті керге өйрен ақал бұпын. Бұ қуабақ құлғаттан тік піс оным, құлғағым бәттекі ері қырадыр. Бәрі хуаға. Бастақы дағаны қуабақ құлғаған туыру бар мантан одды кәлбәт. Бүй кайык патчака ерекеле. Ону баллагана же кырахыннан, кырахыннан үшүгөйүн уңуран бу батчакы батча кара батча маган оддар. Ону бул караны бүддүгөр тутан буддук уюу тахаран онтон эми атын манныгы буддук холбан же буддук таңа уңуран тахаран. Туокта мантон оддук хуак баары хуабы кедигер бу көстөрүн куддук. Оны же киерге тебен уюлубун буду керекенне баратын бу бүк айыктык бутуп саран мантыкан бейете бузуп чыккудук уюу болан такканлар. Бу быйыл хаңа быйыл быйылдырын хаңа деген битеттим. Урут эмне бар болот? Үш сонун отто Бу кобак тыхыттан тигилди битсан. Бу тыхы самай шүгейдик же шүлүлү бит алянан калар. Кебирак бирит бу тарбактарын тыры бар. Туақтағаны еңіне хілер, бұйды манна болағаны наға әлбеқ туақтақ бұл, тұмырдақ, еңірдеқ. Оны дұлар ғарға қайы баран қалар. Наға бәдәрейінен олаған самай ұлақанның ұллақына хабатчығы.
Эре таксар. Хатар бутын кенне, бу кырыян таңастаатын кенне. Бу бары хуа бу хиллар. Урулу бу лаханы кеттенге ураны ите. О. Бу батчалыны тиген мен де бу кекелетем мен. Маннык сонун урабын. Бу огона бу маны багас олок. Алла хайр даты тик битим. Каһаме ого кеп бите бу. Выставкаларга ити баста манне хиги урыен туагар выставка тегер буйфурутун селлерете нахилеттерге. Бу дуг уюлан. Onu bu dikete keten oğlat biri. Sirke tökünüyülere kendine akbolodu. Hamanlık belge hete bir manlı gütülük digebin. Bu, bir manlı gütülükleri. Bu, kıhıl sahıl kulgağıttan. Pilerine diyen yaktallar bu lakiya ketelleri gel. Anan tıkfit sağım. Diye kahakalı bir tahakı bulma. Onu bu, bari huakın Batça kıy bolar sahıl kulgağa. Onu miyece buvuduk. Kören, kırıyan, kayıkkine unran, tüytün tenglen, tüytten tüyge. Bu, emiyeti kubak kıyının ködör bütün kudduk, buvuduk uğran tigebin. Onu bu, tebetün, bu çorboğurun kiyergelkine manna kallara bun. Buvuduk. Manna, kas sahıl kıyır bütün uğruna kibistim. Ehe. Bu manlık sağa onu da bu küki yergeten kuduruktan, bağırılan, huvuduk, çöşeler, plakiya keterdiler gel. Ana, iyi bu hıdırıp tanrı. Huvuduk. Sağa onu buldum. Bu kus battağıttan gelin emiye sumkaları tiger idelenmedim. Anda atarttan uruk tık bitim onu o çöşeler. Allah'tan önce çöşeler tıklar bittiler. Kahıl ağrı tüpük bulmaktağım. Bu benim gelin kus battağından tokuydağımın sunka çöşelerge. Ulaqan bayıp kusur. Kırgıtlar var. Ulaqan hotuttan ipıttara, kuhun atın bilbettir et beylere dağın ağır. Oh, manlık sunka. Tutar. Sunka tüpüdüm. Ondan bu, bu Allah'ına bu beye bir doydu bu tuvar bu. Көгөн баттагыттан тегилди би сумка. Көгөнүнөн көгөн баттагын калың үшүгөй багай балар. Эмет такка. Эми ким бир ул мыыланан нигине бу көгөрөн көстөрүн ха үшүгөй. Ону бу жемие кергетен бу бысап кал агырган. Бу бетин туа кер куска бетен маннык бар болот. Эти маган да. Маган та бу. Ону бу түлөн эмнен Manlık sumkanı bu onu diktim. Nar koğuntan. Nar koğuntan. Onu vallahi ne tek çöçeler gemiye belaktır vallahi de. Kıvan nesiyetler verenin umurabım bu. Elbek siyen nakbin. İte miye kutu? Bu miye manyağın diyen tuğabatta bu. Yaktallar manlık bulur sumkalak vallahi. Onu miye kudurur. Kabağından umurar kuduk bu. Tövürük. Bu nereye oyutun? Kuskuhun kiyeni. Айыта бу. Бу берге тиң үрүк өттән тегилди бите. Манды кине огыз оннорун урып кетен бир сону бир берге хан әл япыттара бу мен хаттан тегилди бит саңа кетилди бәккә хиллар. Бу выставкалар гәрә хиллар. Бу алан саңа хиллар. Бу кисте хыттан. Кисте хыттан әми ул истәме кис биттән. Түет берге хан диктем. Аллар кай бого. Эти бейтин тириктин гүндүк болбатак. Бири бейим кеп фидим олак болотун. Өлүк бадылы хилги бойла. Элейбет. Элейбет. Ага. Жасамай бого түйлэ ханны деп итти. Ха, май бого түйлэ. Сахылты ха бу. Сахылты. Сахылты халла хай бого болбатак. Бу манныгы хас деп ипини хүрбет өт бергени диктим деп. Ага. Бейим күтүеттер бер, сиеттер бер. Maraları ettik bitim. Bu andadır kumru tuttan tegilli bit son. Yaktar lakan köyeke polu su bağı. Manna elbek hemiye hastiyetim ete altı hüç çekedü kir bide. Bu polu su bakım büyük ayık bu varahuğa batçeri.
таңаспалар. Аха. Эсе бу характерын, кулгагын игенин барытын тиген, барытын бу мантан үе харагаттан иген үе тагарага бигай. Уа хоқ болар. Кулгагары бу яллар бана. Оннуду. Манны кыраттан бу аттаран уудык деген. Бу хыддыга бу туа аңагын анна. Коңурууда бу яллар. Ону валланы бу коңурууну хубуддык туттак буна. Бу сыддыга уаннамия бу маннык сыддыга келен бу кол буган. Бу хыддыга уһун киен кетип туддык. Коңурууда хиньес куддык. Хиньядан буннык сон теппитим. Аны андатыр сону валлагана итулахан сону яктар сонун тогуз устуган. Онага устуган этекпетим. Аны яктар полусубага дием бу маннык кылга санатырар. Уан устуган этекпетим. Аны нуаркаттан болан усан эмиет уактуун. Эрге алламыт нуаркаларыынын улакканы атчаттар аллар, атчыгый улатыннаттар аллар. Онуга алтаны тектим. Ого субатын боллаган огонун уону. Че барыта күндү жүйлөктөн барыта тугу тектим. Биэхан туак бергени. Аны сону боллаганы биэхан алтас туканы тектим. Ула ханын атчыгыйдын. Биэн ола фабрика биткенче. Ого араха кыайрым боллар туака даганы үлэли атым билгин даганы. Onu bu bilgin anı sağa sıra atta kırıydım. Küyüz tane henne bıhılak. Küntü çülahtan çüyü sürbe ağız belki hani diktim. Andatır yine össe tabatı hın tuğun yine loğak bakka. Tabatı hın tuğun tuğun bağası elbabete buluğa. Bu bir gayet tirileri beytin ilitinin iminen imiten. Kini ilitin sılahın, sürağın sılahın. Keler kölyenağa kağlarar üyelek. Үгэхэ көрдөрөр, тигилэрэ, биһиги улуспутугар киэнник биллэллэр. Билиң кэмгэ аныгы Иистэнэр, Иистэннэннэр, маастардар, бу маннык бычы күлэннэн сочча жарыктанбаттар да диэкпін, детақпіне бука сыстар батын булуа. Оттан маастар бэйэте саха төрүт ийхин үйэтитэр сыллаах, келэр көлюэнэгэ қааларар тухуттан кэпсир, кыргыттарын үйэрэтэр ухуяр. Онон бу үлэтэ кини ыччаттарыттан өссө тенийен бары диэн биһиги ханаалаакпыт. Саха жактарыгар талааннаактар бак. Өй сана үшүгөйдүк сааһыланмыт киһите биттемин толкуйдубун. Итинни гүлэни ылбытча киһи билден турар оңорурга ыгаттардаак болар. Итинне элбек наабык, итинне биремени сатаан аттары, итинне толкуйнаада. Өчөгөнөр итинни күлөлөр таксаллар. Ага хом дие саахын толутуга ана менен эдде барамын көрөм барамын. Сөгүй бөгөнү сөктүм. Же сөө бар ийдерге тикпи паланы үчүгөй бол. Ону баары бу ага хом дие саахыгар бу быйыл гыга тийе. Наха. Ата кайтты кара карагынан сидди көрөн илгитинен итиддик. Чуал кайтты туттан тиген тутан оңор бутун. Олак сөөктө сөөк оттан хымыяргымет атынки бем иле характынан көрбөтө го монна кенин билбе билбетиме бите боллар кениттен мен хөгөрүм сүгүрүярым кениттен кихи колобурер ылган сөбүн уанна чакчы кырыга бай кырты саска саһолору окко хөбүн толору да кастабы кихнин агабын бир нахаданы үчөйди керакси көрдүм о юбилейгер Вескі ха, кәккелі хат ұраллар, бұ кірағыға байдарын, бұ шығайдарын. О, қая кехетінне жолдана көрбәп болуай. Бұ кіргіттара бұқа бары кені тікпет платияларын хақалғы таңған таңнан тұраллара бұ көрірге кәретен, үшігайен. Біхіге беребіт геруая саңаны, сонуну, аттына нахар баққа, илі қабанылан олыққа келдері оқсорын, онна бәйетері туханмаққа жоңғы тарғатарын. Максимаптар бөхөлекке огурватахын бастакынан сийлерин, сибеккар ахын олордолдорун, сирахын кото комуялларын, үгүз гылжыты конохону көрсөллөрүн билер жон тохоголан белетилдер. Аны туран Пелагея Степановна уру туруккаттан күнү жылы кетен көрөр, уанна белетенер үтүө үгестеах эбит. Кини өссө бир интерехине жарыга тимек арахын комуяр.
Bu musputum ör bolla. Naha ör kemten alamonyamın. Bir estihince iki yüz timeği mustum. Timek naha antirehine birdi birdi körümleri munyar var. Naha beyim emiye sövlüyübün. Olihim bu. Ya budduk digen. Timek birdi yühünün kötüleri öyle bir mümandık digibin. Kalınlar hile bundağını sövlüyü körbüp miyakası uatılabın. Yine kadar bu örtüm munyu budum. Тимак билеген сонатын хаверата. Улускы ытыллыбыт духовна спорумугар ыңырыллан келбит. Сахар Республикатын духовнаска академияга мандарус кыржагас мастер тигилерин көрөн баран. Бу былыргы өбүгелер бит оңуктарын санатар, улустук оңуктары чуга серген көрө иликпин. Улусты биринчиктен түтүн түтүгөр сөптү бехиннерен аттаран тигер мастеры көрбөтөгүн ыраатта. Билеген маннык неманан биринчиктен тигер үлелир туһунан солла истех мастардар суоктарын теңе. Пелагея Степановнага олох туһунан аттах мастаратын бери канада ден үрдүк сынабылы бербите. Мен де бу билеген аны эшче даганы тоохон матие истенер биндивин кайдакына караң зирени төшүгө дилер онотан истенер эдибин тымырдары карасы бутулдын отта бу ута такар. Onu kayda göre inan tut istene hadi yakın bağırın. İndiki bu indiki bu lanım diyen anı sakalı at kergele çapara onurdur bun diyen bulan nakbın. Aptara. Aptara ne miye tuvaktan hanga sokunan. Antenen bu tuvaktan uhun üyelendim diye hanıdını. Ben ottan istene erkeği de bıraştıra çeller. Gördürür hırtak bana. Bu innenen İstenerger ilgin gölüteke yakın olihin manna iğlaka alavanya lağın olihin en üyen uhur İstenyen ki hüyete hum boluqta den eteller. Onun onu istenemi yere hanı bu. Пелагея Степановна төһөдө сааһырдар чегин турукта сергех сиберелех илитин истен арарбат өссө инники аяр буланнах оголорун уруларын жахая көмөлөһө сылжарыттан кехере саната көтөгүллер.